Cuk, bara uang tadi dek sobuik anak? Limo, socek, duo, tigo, ampek, limo. Limo. Kesong lai, lai, onam, onam ko san. Mak nak lai. Kesong lai, tujuah. Mak, tolong doaan mo, Mak. Mak, bia mudahnyo melahirkan. Angin. Bia anaknyo besok jadi, kalau cewek jadi anak yang soleha. Angin. Ah, jadi kalau cowok jadi anak yang soleh. Angin. Amin. Ndak angin doh. Kalau den amin, suam, mak, mungkin den buek anak no kau. Mano lah pakai kiwo Pak Ji ko? Ha, nyicik duo tigo ampek limo nyo, ndak lai mirip den sawang no. Den lah ponek den cucik duo tigo ampek limo nan kalu de den. Ah, ocu lah malah lah gantian malah cu. Mak, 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 nan kalu dari kau limo tu sagodang tu kalu di kau. Anak awak tu lah godang, ndak ka mungkin tu sagodang tu. Lah, yang kini jan awak babantah lah, lagu mesra-mesra lah, awak. Alah tu lucu. Apo ni alah lah? Kalau ndak, kalau lah muak dah nengok muko tu. Lah muak lah, bio den tadi. Tu ngapa je cu minta tambua lah? Dah lah ngapo minta tambua, pai baliak. Alah, Ruan. Ndak ado. Alah. Ha, piwo leh, piwo leh, piwo. Alah, ro piwo leh. Wong siko pa piwo mah. Iyo. Kami yang wo, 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 wo. So, cubo tanyo ka inyo, lah baambiak giginyo tadi. Alah, badi. Babalim double tape lah empat nu. Lagu apo, Mak? Wah, da, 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 wah, da. Oke, puyang piwo lah, Mak. Kalau ko kasidah, puyang piwo masuak. Nyo lek buliah limpik-limpik ko kola deh. Ha, silakan puyang piwo, terima kasih. Makasih. Samo. Kamano, Wang? Hah? Kamano, Wang, leh? Cokok lah kangkok lai. Cokok? Okok dah baik tu rumah dah, Bang. Lai nyo pulang. Kamano kan cari kodai? Bekong. Oh. Ya baik, terima kasih buat Buyuang Tabung dan Miss Renti ya. Ah, penonton ado nak malagu? Hah? Ayu, Ayu, mano Ayu? Ado Ayu tadi tu. Mano Ayu tadi? Tuan rumah, tuan rumah. Ndak ado acara potong kue ko? Ndak? Nonton dek kodannyo. Eh, iyo ti jam buek malam deh nang. Ndak mahibur dek kodannyo. Lah, lah, panyakolian inyo mah. Tu ngapo lo ka situ, nyilau lo ni? Lah, lah, condong tabuang ajo kau. Lai sorang, Liang. Ya, baik, untuk kedepannya kita coba, ini artis juga ya. Ini MC terbaik Kabupaten Kampar. Ya, buat Izul Nyanya. Ya, kita coba berkola. Oh, ayo, kita bergabung bersama Pusako Tu. Ya, buat Izul Nyanya. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Apo ko? Yang iko ati tu, iko lah ya. Cik. Oke, apo lagu, Mak? Apo diam kalian sodo, ndak kalian suko nengok den? Ndak kalian suko tu, den, eh? Baik, baik. Oke, terima kasih buatnya Buyuang Tabung, sang pelantun Kambi Cundung bersama Renti tadi ya, bersama Pusako Tuo Kampar. Membawakan tu tembang cantik dan juga untuk menghibur bapak ibu yang ado di sekeliliang siko dan juga buat keluarganya, keluarga besar dari Bengkalis. Mudah-mudahan terhibur bersama Pusako Tuo Kampar. Yuk, kita aminkan mudah-mudahan Pusako Tuo Kampar untuk minggu ke depan ke Bengkalis, sih, Mak? Iyo. Ah, dia. Catat nomor 0852710074442. Insya Allah, Pusako Tuo Kampar pakai jet pribadi akan sampai ke Bengkalis, ya. Ah, sampai ke bos tu ado. Ado jet pribadinyo do. Apo lagu awak? Lagu jando. Iyo jo nyo kau. Oke. Yuk, bersama Buze dan juga Edo tadi ya, sedang melakukan siaran langsung. Kuda yang mana, kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Apo kau, Kak? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Ya, satu nomor. Pantun Janda Pusako Tuo. Yo! Asik. Ini yang siap tadi joget-joget. di ateh pentas, diam sodo, ndak. Oh, iya.